Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Vaj Xeem Yaj nyob ntawm lub xeev Xeem Las teb chaws Nyab Laj. Kuv yuav tau los hais ib zaj xwm txheej los yog dab neeg hais tias thaum ub cov laus ntsib liab txuab, liab txuab tau puav lossis hais tias tau khoov tib neeg, yuav tom tib neeg no. Zaj dab neeg ces muaj npe hais li no tias thaum ub lub teb chaws Nyab Laj mas cov tib neeg tseem tsawg tsawg, cov tib neeg tseem tsawg, Nyab Laj mas tseem nyob nram Hà Nội, chaw qis xwb, raws li toj siab mas Nyab Laj tsis tau tuaj coob. Feem ntau nyob toj siab mas yog kwv tij Puab Yib thiab kwv tij Hmoob co mas haj li nyob coob. Tiam sis coob kuj tsis yog coob luaj twg ntu neej qhov raws li cov laus piav. Yog thaum peb yawg suab piav rau peb yawg koob, yawg koob ho piav rau peb txiv, peb txiv rau qhia rau peb lub no mas muab teev li qhov mas ntev theev lawm, ntshe muaj li plaub tiam neeg lawm. Ces no lub teb chaws Nyab Laj mas muaj muaj hav zoov, muaj muaj hav zoov lub no mas zaum no cov hav zoov los hav zoov txwj zoov laus, muaj liab muaj cuam, muaj npua teb kauv sai txhua yam. Tiam sis peb lub teb chaws Nyab Laj no mas hais txog qhov ntawm uas nyuj qus hab uas ntxhw no mas ntu neej uas cov laus piav no mas ho tsis hnov piav txog nyuj qus thiab ntxhw lawm, tsuas hais txog li kauv sai dais npua teb, yij cuam, yij liab cuam txhua yam xwb. Mas muaj ib txog kev nyim no mas hu ua lub xeev Ia Npaiv no. Txoj kev ntawm lub xeev Ia Npaiv no hla mus rau lub roob mas hu ua lub roob Los Xeeb Txheeb Sab no, yuav hla mus rau tom lub xeev Xeem Las teb chaws Nyab Laj. Hais txog lub roob Los Txheeb Sab no mas tej thaum kwv tij Hmoob Mes Kas Hmoob Nplog leej twg twb paub. Tiam sis lub Los Txheeb Sab no mas yog lub zoov twg siab tshaj plaws, lub roob twg ho siab tag nrho. Ib nyuag thaj tsam ntawd lub roob siab tag nrho lub no mas lub ntawd mas peb hu ua Los Txheeb Sab no, peb Hmoob hu ua Los Txheeb Sab no. Mas txog txoj kev hla lub teb chaws Nyab Laj tom lub xeev Ia Npaiv los mus rau lub xeev Xeem Las no mas hla dhau lub roob Los Txheeb Sab no. Lub roob Los Txheeb Sab no nce nram lub nroog uas tiaj muaj Puab Yib Mab Sua nyob ib tuaj hla dhau lub roob Los Txheeb Sab ntxeev los mus tom teb chaws lub xeev Xeem Las lub no mas qhov nce toj ntawd nkaus xwb muaj li 15 rau kais lossis 20 kais, 20 kilomev mas mam li ntxeev lub roob qhov hla dhau mus tom lub teb chaws Nyab Laj, hla dhau mus tom lub xeev Xeem Las. Nqes rov qab mus tom lub xeev Xeem Las kuj yog muaj li 20 kais hab, 20 kilomev hab mas mam li txog lub xeev Xeem Las thiab. Twb tsis tau txog ntua lub xeev na, txog ntua tus nrim uas hais tias yog no lub nrim hla mus rau tom uas muaj tib neeg nyob ntawm tiaj nrag uas yuav mus rau lub xeev Xeem Las xwb. No mas thaud mas cov liab coob coob them, liab cuam yam twg mas coob tshaj plaws, sis mas tus tsiaj dab tsi los no mas nyaum mas tsuas yog tsov dais, npua teb li nyaum, tiam sis yam tsiaj no los no mas nws ho yog tib tug tib tug xwb, nws tsis yog muaj tsheej pab. Mas nws txawm nyaum los yog cov muaj zoo phom mas tej thaum luag tias luag tua ib phom mas raug twb cia li tuag tej lawm twb muaj, mas qhov no luag tseem ntshai tsis tshua tau heev. Ho muaj ib tug yawg hu ua yawg Tsav Txhim Hmoob Faj no mas yog nyob rau sab uas lub xeev Ia Npaiv. Mas nws yog ib tug tua nqaij keej tshaj plaws li. Nws có thể muaj tej zaum ntshe lam muaj li 40 los 50 xyoo lawm. Piav li cov laus piav nws txawj txawj tua nqaij mas ntshe muaj 40 50 xyoo lawm. Mas tus yawg Tsav Txhim qhov nws txawj txawj nws keej tua nqaij tshaj plaws li, tua dab tsi tau hab nws mus tua mas nws muaj peev xwm tshaj plaws li. Ua li mas nws mus mas nws ho tsis coj leej twg mus, nws tib leeg xwb, zog qhov nws tib leeg mas nws txawm cia li tuav tshuaj phom, yog lub sij uas 11 hlis txiv qhib siav siav qhov, txiv qhib toj siab siav siav qhov los muaj nas ncuav noj ces nws mus ces nws cia li tsis yaum leej twg, nws tuav ib hnub tshuaj phom. tuav tau tshuaj phom tag ces nws mam li mus nchuav suab. Nws mus nchuav tau suab tag ces nws mam li mus muab cov kav hlau uas thaud mas twb tsis tau muaj cov kav hlau uas luaj nkaus ntiv tes coj txiav ib tog tog na, ntu neej qhov mas tseem muaj cov niag tej niag tej niag thooj hlau xwb. Mas lawv mam li muab, nws mam li muab mus coj mus hlawv hauv lwj hlau, mas nws mam muab ntaus, muab ntaus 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 tej tus nyuag, muab kav kav tej tus nyuag luaj nkaus li ntiv tes rwg qab, mas nws mam li muab coj txiav tej lub tej lub lwm quav nas kos coj los mus ua lub mos txwv. Ua lub mos txwv no mas nws lom li tau tej ntawd txhib txhib mas thaud mas cov phom uas thauj xib tua qhov mas twb tsis tau yog hu ua phom kej no ne, cov mas hu ua phom phiaj kab no. Cov phom mas thaud cov laus ua, mas cov laus xab deem yuav ua coj mus tua cov tsiaj loj mas cov laus ua lub nrog mas yoj nkaus ib tug ntiv tes. Lub nrog phom mas yoj nkaus ib tug ntiv tes. Lawv muab, ntu neej qhov mas twb tsis tau muaj cov kav hlau uas muab coj los ua tau phom. Lawv mus yuav puab yib los sis tej mab sua chaw qev, cov phom, cov qub cov niag riam txhij tob i coj los, thaum cov laus xwb ua qhau qub tog riam qhau qub tog riam no mas muab coj los peev, muab peev mas muab ua kab ntswj, muab coj los ntswj mam li rig mam li ua ib tawm tawm muaj ib ob dos ob dos mas mam li muab coj hau taws muab txuas tsheej ib rab phom. Txuas tsheej ib rab phom mas thaum ib rab ntev heev mas tsuas yog plaub dos xwb. Ho yog tias ua koj ua ntev saud mas laj txuas them heev, qhov mas cov laus cia li mam li muab tshau, mam li ib tug tshau phom mas muab ib tug kav hlau coj los tshau. Muab tshau tau rab phom mas lawv mam li ua txhab khaum phom ntaus liaj huv coj los npuas tsheej ib rab phom. Rab phom ntawd mas yog yuav nrov rau ntawm rab phom ntawd no mas lawv ua ib daim phiaj kab. Ua ib daim phiaj kab lub mas ntaus ib phaj liaj hauv hais tias liaj hauv phiaj kab no. Lub ncauj kaw mas muab quav ciab ntab quav ciab me coj los sub nplaum nplaum, coj los lo los ntawm lub ncauj kaw mas mam mus nrhiav cov zeb uas xij tias zeb tua phom no, mas cov zeb dawb qhov mam li muab coj tsoo ua tej daim luaj nkaus rau tes ntse ntse them mas muab coj cuam ntawm cov quav ciab, cuam ntawm cov quav ciab ntawm lub ncauj kaw mas mam li tuav los tshuaj mas yog tias koj ntim tau rab phom ruaj lawm no mas koj mam li laub ib co tshuaj ib lub huj yum thooj no mas mam li tshau ib co tshuaj mos mos rau huj yum thooj mas mam li tso rau ib qho, dai rau ntawm lub hnab suab pob rau ib qho mas mam li muab cov tshuaj ntawm lub huj yum thooj ntawd coj los laub rau hauv lub yum phaj no, lub huv phaj, lub uas daim phiaj kab los nias nkaus. Zaum no cov tshuaj nyob qhov es koj tua nqes taug tej los ho tsis nchuav li. Ces zaum koj txhais mus ces daim zeb mus txhuam daim phiaj kab ces phiaj kab tawm txim ces mam mus kub cov tshuaj hauv lub huv phaj qhov ces mam li nrov mus tom rab phom li mus. Ua li mas nws tib leeg nws cia li mus lawm mas nws cia li nce dhau rau peb lub los txheeb sab ntawd. Lub los txheeb sab mas thaum koj mus nram no mus mas cov ntoo mas loj, luaj thoob luaj rhawv. Tiam sis koj nce ntau saum lub los txheeb sab no mas ntoo mas tus luaj ncej puab mas tuaj ntxhuab luaj nkaus li uas cav cos, ho tus uas luaj cav cos mas tuaj ntxhuab tag tuaj mas luaj me nyuam, luaj kawm, ho cov uas luaj kawm mas tuaj ntxhuab tuaj mas luaj li uas rhawv nyob lawm. Ua li qhov mas zoov txwj zoov laus mas tus yawg Tsav Txhim qhov nws xij mus yos nqaij mas txhua niaj txhua zaug nws mus mas nws mus tsis txog qhov ntawd, hab uas kwv tij neej tsa mus mas txhua zaug luag mus yos nqaij mas luag mus txog, tiam sis phoom liab mas tsuas ho yog phoom cov uas muaj kaum tawm tus nyuag 20 tus nyuag tej xwb mas luag tua ib phom ob phom mas raug ib ob tug ntshai mas tsiv lawm, mas cia tsis los puav Hmoob los khoom Hmoob los tom Hmoob. Ho zaum no tus Tsav Txhim qhov mus zaug qhov no mas txawm cia mus ntsib tau ib pab liab muaj li 100 ntau tug li, yog cov liab txuab uas dub nciab es tsis tuaj tw. Liab mas muaj ob peb yam liab, liab txuab ne, liab pam tsab, liab dag ne, liab pam tsab ne, no mas li txog rau cov liab txuab kuv hais no. Mas tus liab cov txiv mas tus liab mas tej tus liab mas liab ploog li txiv kauv, tej tus dub mas dub nciab li txiv dais, tej tus daj mas daj nruv cuag niam cuam. Li qhov tiam sis cov mas loj, loj mas tej tus luaj txiv neej yawg Hmoob li nws tsuas yog tsis txij Hmoob xwb os, twb nrog cev luaj nkaus txiv txiv neej yawg Hmoob rog rog qhov. Mas nws mus txog los mas nws nce txog pem los txheeb sab qhov, mas nws txawm cia mus pom ib tug nas ncuav, mas nws txawm lawv tib phom ib tug nas ncuav tag lauj, mas Paj Liab nyob ze qhov lauj. Lawv tib phom tus nas ncuav tag ces Paj Liab ho hnov lub suab phom nrov thiab, pom cov paj tshuaj ncho. Ces Paj Liab cia tsis tsiv ho, Paj Liab cia vij vog los voob nkaus rau yawg lauj, voob nkaus rau yawg Tsav Txhim qhov. Tiam sis peb Hmoob no lauj no mas nws mus yos nqaij mas nws muaj cov twj nqa mus mas muaj npaum li cov phom mas muaj npaum li puag ta kuv hais. Ho nws ris ib lub kawm cuam los yog ib lub kawm kheej los yog, nws tsuas yog siv zog nws tsuas yog ris ib lub lauj kaub ua mov noj, ris ib lub nyuag yias los sis ib lauj kaub yau coj los tau nyuag nas tej ces ua kua nas tej xwb, hab me ntsis kua txob, me ntsis nyuag lawj faj tej nqa ua luag, kua txob tej coj mus tau noj, tej tau hlawv ua tshuaj tej xwb. Ua li qhov ces tag li ntawd ces ua cas ua los rab phom mas yog rab uas cuab tam loj hlo uas coj los tiv thaiv yus tus kheej. Tus yau zog, cuab tam uas yuav tiv tau yus tus kheej mas yog rab riam xwb. Rab riam mas yog thaum cov Hmoob laus los mas rab riam mas ib rab zoo no ne, peb sawv daws pom ne, ib rab zoo li kuv rab no ne, ib rab riam zoo li kuv rab no, kuv rab no mas yog ib lub hnab no mas yog kub twm, rab riam mas yog tus ko no ko kub twm. Rab riam mas nws cov riam uas nim no kuv hais lawv yuav coj ris nrog ua ke no lauj no mas rab riam feem khov, rab riam feem khov loj ntse, mas zaum no lawv li ris tau mus ua luag ua phom tus kwv, ua phom kwv mas txog txij rab phom yoom tsis los lawm mas txawm xuas rab riam tiv xwb ntag. Ua li qhov mas zaum no nws cia li mus ntsib tau Paj Liab qhov ces tua ib phom tag ces liab ces vij vog los ces nws ua tsis los cas. Tiam sis cov thaum cov liab los tsis tau ti heev, ua li ces cov loj mas nqes los txog ib nta nta ntoo rov hauv lawm, tuaj nqes txog ib nta nta ntoo tsej yawg, nthe yawg, npuaj los npuaj ntoo, nchos los nchos ntoo rau yawg. Ho cov yau hab cov niam lauj no mas haj tseem ho nyob li saum tej ceg ntoo siab los yog nyob deb zog, mas tsuas yog nthe ua nqaj to, cuag dev tiv npua teb rau ntawd xwb. Mas Paj Liab coob theem los mas yawg tsis tias cia li, yawg txawm cia muaj ib tug txiv liab loj heev kawg li los puab nrheev ntawm ib nrab ntoo, mas yawg txawm cia li tsis tias cia li txawm lawv tib phom tus txiv liab qhov hab lauj, mas tias raug tsis raug tsis paub li. Ces ua li qhov tag nrho ces tus txiv liab qhov, cov Paj Liab cia li voob nkaus los lauj, cia li voob nkaus los rau ntawm yawg tsev, cia li los puav yawg tom lauj, tiam sis mas yawg kum ntse hab, mas thaum qhov los mas yawg muaj tawm thawj nkaus rau ib lub qhov ntoo, mas lub qhov ntoo mas teb chaws toj siab lauj, cov ntoo txwj ntoo laus mas txij nyem nyem nreeg, cov nreeg uas peb nreeg los plaub nreeg tej hauv ua ib tug kwj luaj nkaus lub sab cib es tob tob rau pem hauv, ua ib tug kwj nreeg mas cov laus xwb ua ntoo nreeg ntoo nreeg no mas txawm tias yog ntoo dab tsi los cov ntoo loj ces yeej los sawv nreeg ntoo li qhov. Ua li mas yawg saib cov liab voob nkaus los mas yawg ua tsis los cas mas yawg muab phom ua ntia tseg mas yawg rho hlo rab riam ris ntawm duav ces yawg li txim yos rau pem lub qhov nreeg ntoo pem. Yawg Tsav Txhim mas txim yos pem lub qhov nreeg ntoo uas nreeg pem ces yawg mam li rho hlo rab riam los tiv, ces cov liab los txog lub no liab mas li no, liab mas liab mus qhov twg mas liab ob txhais tes mus tuav tau ua ntej qhov ntawd mas liab mas cev lub taub hau mus tom. Ces cov nyuag nreeg ntoo ces yoj nkaus ib tug txiv neej yawg rau nkaus pem hauv ces cov liab voob nkaus los ces cov liab ces los txog ces tus yuav mus tom yawg ces ob txhais tes nthia hlo ntawm ob tug nreeg ntoo ob sab ntawd, ces mam cev hlo taub hau mus li qhov. Tiam sis yawg los kuj hluas nrawm kawg li hab ces yawg rho hlo yawg rab riam los ces tus twg los nthia hlo ob txhais tes rau ntawm ua sab nreeg ntoo ntawd ces yawg rho hlo riam riag sab riag sab tag nrho ces tus ploj loos lawm lauj. Ces tus ho los loos nkaus rau ces nthia hlo tes ob tug nreeg ntoo ntawd yuav tom yawg ces yawg riag sab riag sab ntawm uas liab cov tes uas xij los nthia ntawm ob tug nreeg ntoo ntawd, ces tes tu tag dhia tua nraim lawm thiab lauj. Ua li ces no muaj peev xwm twv tiv tiv thaum uas yawg mus npim cov liab khoo yawg qhov mas, thaum qhov mas ntshe lam muaj li uas hais mas tias hnub qaij nroos los hnub qaij nroos mas thaum yuav tiv cov liab tsiv tag lawm no ces yeej los tsaus ntuj nyob nyob lawm. Yuav xav tsaus ntuj li lawm tsuas yog hais tias zoo rauv taws hmo ntuj ntag. Ua li qhov ces cov liab mam li tsiv tag lawm, tab sis mas muaj ib txhia mas ntshe yog uas tu tes tag mas tsiv lawm, ho muaj ib txhia mas ntshe yog uas ntuj tsaus lawm hab mas yog no mus nrhiav chaw pw hab liab mas yog tias ntuj tsaus mas liab yeej tsis nyob ib zaug li, liab yeej tsiv mus nrhiav chaw pw xwb. Mas ntshe cov liab mam mus nrhiav chaw pw, nrhiav chaw pw los mas yawg xav xav mas ua tsam no cov liab lawm tag ces yawg mam rho hlo riam mus txiav ib co cav taws coj los rauv luaj li ncej puab plab hlaub mas coj los cuam ib cub taws rau nram taug uas lub qhov nreeg ntoo ntawd mas yawg mam khooj ib hmo ntawm lub qhov nreeg ntoo ntawd. Mas tsis tas li ntawd hmo ntawd los dais haj tseem los lov ceg txiv qheb txiv ntoo, lov ntshua nrooj tim tej, nyooj ua ib aws tim tej, mas yawg haj tseem ntshai tsis paub hais npaum twg li. Ces li qhov tag lawm no ces yawg khooj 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 ib hmos kaj ntug tsis lawv tus dab ntub. Ces tag kis yawg tias mam li kaj ntug, yawg li tias tsam no kaj ntug ces tas nyiaj tsis muaj dab tsi no ces yawg mam ho sawv, yawg mam ho sawv tau ces yawg mus xauj ntawm cov nreeg ntoo uas hnub uas yawg, hmo uas yawg txiav cov liab tes no ces ua mus saib ces ua ciav liab cov tes tu tag rau ntawm ob tug nreeg ntoo ntawd lauj. Liab tes tu tag rau ntawd ces saib ces ob tes liab ces tsuas yog dub vog xwb lauj. Ces yawg mam muab kawm coj los khaws, muab kawm coj los khaws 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 tau cov tes liab qhov tau ib kawg nkaus, tau ib kawg nkaus cov tes liab qhov ces yawg mam li xav xav ces yawg mam los tsev tias ua li ces tsiaj qus los tua tsis lawv ib tug, tiam sis mas twb txiav los nag npaum ua tes liab lawm twb txaus ris hab ces ua li ces rov qab mus tsev lauj no ces yawg mam nqa phom ris kawm sau yam twg yawg mam los tsev. Yawg los tsev los ib hnub txog tsev ces kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nrog yawg tham hais tias ua cas koj ho tsis mus ntev, koj mus tib hmo xwb koj twb ho rov los lawm, tua los dab tsi tsis los no mas yawg tias tsis los dab tsi lauj, tua tsis los dab tsi li, tab sis mas nej saib nram kawm ko seb, xwb nram ko ces muaj me ntsis tab mas tua tsis dab tsi li no ces lawv li mus saib. Cov kwv tij neej tsa sawv daws mam mus saib ces ua yog tib kawg tes liab, tib kawg tes liab tab mas ho tsis pom ib tug liab, ib lub taub hau liab, ib tug cev liab li. Lawv li nug tias yog ua cas koj ho los npaum ua tes liab taw liab tiam sis koj ho tsis pom ib tug liab li, yog li cas nkaus tiag no ces yawg li piav ntshai piav ntshai hais tias cov kwv tij neej tsa lauj, yog kuv txoj hmoo siab xwb lauj. Yog kuv txoj hmoo qes ces ntshe liab muab kuv dua tag pem hav zoov nej tsis paub li lauj, tiam sis cuag li kuv txoj hmoo siab. Kuv mus lauj mas kuv mus ntsib cov liab, mas cov muaj ib puas tus liab lawm mas nyaum them heev mas muab kuv puav rau hauv ntawm ib qho thaj tsam tom kuv, tiam sis muaj ib lub qhov nreeg ntoo, mas kuv li nkag tau lub qhov nreeg ntoo ntawd, mas kuv mam li rho kuv rab riam los tiv, mas cov liab los coob theem los pheej los tom kuv tab sis mas kuv nkaum rau pem lub qhov nreeg ntoo lawm. Ua li mas cov liab tus twg los txog ntua tus twg nthia los tes ob sab, ua li qhov mas kuv rho los riam riag sab riag sab rau ob txhais tes, tus tsiv tua nraim lawm, tus los txog ntua, tus nthia los tes ntawd cev ho ncauj tom kuv, tiam sis mas kuv riag sab riag sab riag txhais riag txhais tes tu tes tag tsiv lawm. Ua li qhov ces tej tug ces tsiv rov ntav, tej tug ces dhia sawv ntsug cuag kwv tij cuag li uas yus tib neeg lawm xwb. Mas txiav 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 tsaus ntuj nkaus mas zaum no cov liab swb cov liab li tsiv lawm. Kuv khooj pem ib hmos tag kis no kuv mam los xwb. Qhov ntawd tsis yog li nej, hnub puav kuv muab cov tes liab no hlawv tau tag qha qhuav no ces kuv hu nej tuaj peb noj, tuaj tham kuv txoj kev txom nyem uas kuv tiv liab ntawd. Rov txog no thaj tsam ces tsis txhob mus lawm. Yuav mus ces ntshe mus coob xwb, yog tsawg ces tsis txhob mus lawm, nyob ntsis rov qab ntsib cov pab liab ho ces ntshe yuav muaj xwm txheej tsis zoo, muaj teeb meem no ces cov kwv tij paub li qhov ces cov kwv tij neej tsa li rov lawm ces yawg mam muab cov tes liab hlawv ib hnub, hlawv tau cov tes liab tag, yawg muab qha muaj plaub tsib hnub tes liab qhuav tag yawg mam muab tsaws mus muag li rov mus hu kwv tij neej tsa tuaj noj ces li tham yawg txoj kev uas liab khoo liab tua yawg, liab puav yawg tom no ces yog li ntawd mas lub roob siab ntawd lub mas nqaij qus mas yog muaj li ntawd. Hais tias yog ib tug npua teb los yog ib tug dais tus tsov ces ib tug xwb ces nws tib phom los kuj tuag lawm, tiam sis niag pab li qhov mas tua tsis los li. Qhov liab puav mas li ntawd, liab puav Hmoob mas li ntawd na. Tsis tas li ntawd ntu kev ntawd mas hla tom lub xeev xeev los mas ib lub roob zoov laus loj tshaj plaws li, hu hu ua Los Txheeb Sab no mas lub roob hav zoov loj tshaj plaws li. Ua li mas thaum cov laus ho tias yog mus es muaj nqaij pos sab tib neeg rau ntawm thaj chaw uas tsis deb ntawm yawg Tuam Liab ntawd los ho tias yog uas tib neeg mus tuag tshaib los yog tuag no rau ntawd mas tsis paub, mas qhov ntawd mas nyim no nkaus tsis kav mas tseem muaj ib qho chaw hu ua chaw Sam Txhov no. Chaw Sam Txhov no mas tsuas peb cov laus mas leej twg twb paub, tiam sis cov hluas ntshe yog chaw Sam Txhov ntshe lawv tsis paub lawm. Tiam sis chaw Sam Txhov no los no mas yog koj mus txog ntawd no mas koj yuav tsum tau hlawv xyab rau qhov chaw ntawd mas koj mus dhau mam li tsis muaj teeb meem. Ho yog koj tsis hlawv xyab es koj cia li mus dhau qhov chaw ntawd koj cia li tsis hlawv xyab mas muaj teeb meem rau yus ntag, ua rau yus cia li tsis taus, ua rau yus cia li mob diav taub hau los yog yus cia li nkees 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 tsis taus ib ce hlawv hlua cia li pw. Tej tug ces pw pw ces tuag lawm, tej tug ces pw pw ib tsam ces nquag me ntsis mam ho sawv nkag lawm. Ua li qhov mas qhov ntawd mas hu ua chaw Sam Txhov no mas nyim no leej twg mus txog qhov ntawd los tseem xij Sam Txhov, tseem xij hlawv xyab rau ntawd. Mas yog hais tias koj nco nqa xyab no los nqa, ho koj tsis nco nqa xyab no mas txog ntawd mas koj yog lub sij ntuj qhuav mas koj lov kiag peb tug kav pas tog pas tej los tau koj hlawv, kiag nyuag pa ncho tsawv koj muab rhais kiag rau ntawd los kuj tau lawm thiab. Ho yog hais tias thaum cov laus los cov laus kuj tsis ua hais tias yog paub los yog tsis paub tsis paub, tiam sis mas nyob li hais tias yog li qhov es tias yus mus hais tias ho ntsib tej teeb meem qhov ces koj ho nthuav ib nyuag qho mov los yog muab nyuag qho nqaij me quav, luaj li tej nyuag nqaij uas ntov xub ntsa, ntov pob ntoos tej koj muab nthuav kiag rau ntawd, es koj txawm hu hab tsis hu los koj cia li mus ces tej thaum twb tsis muaj teeb meem rau yus hab, tiam sis mas thaum cov laus mas tsis li qhov, mas txawm cia xij hlawv xyab. Ua li mas nyim no sawv daws xij hu qhov chaw Sam Txhov, chaw Sam Moj Txhov no mas yog hais tias tus muaj dab tsi los tsis muaj li tiag mas txog ntawd fam tau lov ib nyuag rev nplooj ua ntia rau ntawd no mas haj li tsis muaj teeb meem rau yus hab, ho tsis mas tseem muaj teeb meem rau yus mas qhov ntawd mas yog ib nyuag qho phab nyuag txiag toj nce toj ntsaws. Txoj kev no mas kuv los yeej pom ntsoov muaj li qhov, tiam sis dhau qhov ntawm chaw Sam Txhov ntawd rau hauv qab me ntsis nqes mus rau sab xeev Iz Npaiv, muaj ib nyuag kis lus miab li rau hauv no mas txawm muaj ib nyuag phab tsag zeb tsag tsua. Tsag zeb tsag tsua los mas ntxhab ntxhab them tag nrho zaj roob qhov mus mas tib qho ntawd mas haj li muaj kev mus xwb, ho tej mas yog pob tsuas tag sis mus tsis los li. Li mas cov laus dhau qhov ntawd tag tus yawg qhov muab pab liab qhov tua tag, pab liab txawm cia ntshai Hmoob txij zog qhov li hab los, txawm cia ntshai Hmoob txij zog qhov mas Hmoob txawm mus tua phov los liab hnov liab tsiv lawm, ho tsis raws Hmoob ib zaug li thiab. Ces txoj kev li hla los thoob rau tom ub tom no, ces cov laus li mus ua luam. Cov laus li mus ua luam los ces li ua luam nyuj, ces txoj kev qhov mas nqaim theem heev mas txoj kev mas nyim no peb leej twg twb mus pom. Mas txoj kev nqaim theem heev mas thaj tsam qhov mas tib qho ntawd mam li mus los xwb mas cov laus mam li mus, sab nrad mas muaj ib co ntoo tuaj khov kho rau sab nrad mas cov laus mam mus txiav ntoo coj los tav. Qhov ntawd mas txoj kev ntawd los tsis tias nqaim nqaim los ncaj nraim ho lem tod lem tod lem tod hab muaj ob tsem peb tsem mas dhau qhov ntawd hab. Ces haj mus tav ces li cab los cov twm dhau ces nws txawm qaug, nws txawm mus txhuam pob zeb tej nws ho vau los zaum no muaj tus laj kab sab nrad tav ces nws los sawv tau rov qab los li cab tau mus. Mas yog cov nyuag yau ces tsis luaj twg tab cov plhaw twm loj thiab kub ntev mas cab mus txog qhov ntawd mas thaum tsis tau tav mas yuav yog tsis txhuam xwb txhuam ces tus twm ces nrov ntwg nram hav tsua ces tuag li xwb ces noj nqaij xwb. Ua li qhov ces yog cov laus haj li mus tav qhov ntawd ua li mas ntu kev qhov tam sim no nkaus mas sawv daws tseem xij tuav rau lub npe tias tom kev thaiv twm no. Xij tias tuav tom kev thaiv twm no mas yog tias kwv tij Hmoob leej twg nyob lub teb chaws twg los yog nyob lub xeev twg los yog ho tuaj mus dhau txoj kev thaiv twm no ces li paub tau qhov kev thaiv twm ntawd mas lub thawj lub vim thaiv kev thaiv twm no mas yog qhov txoj kev nqaim theem li ntawd. Mas muaj ib qho ntawd tsis tag li ntawd los tseem muaj ib lub hav nyob tsis deb rau ntawd, qhov ntawd los mas nws yog hav zeb hav tsua hab xwb, muaj ciab liab toj siab, muaj txwj ntoo laus toj siab, muaj hav xyoob, cov hav xyoob puj tswm uas thaum cov laus hab los yog nyim no cov hluas mus pem hav zoov xwb muab txiav coj los ua mov raj, xwb ua mov raj xyoob no mas tuab tuab them them muaj tej them tej them tej them tsua, lub hav mas muaj muab cov niag nchias, cov nchias no mas kuv twb tsis tau pom, tsuas hnov cov laus piav xwb, tab sis mas lawv mas cov nchias no los mas hu ua zoo li nab. Tej tug zoo li nab mas yog cov loj mas luaj nkaus li uas me nyuam thoob teg, ho cov yau mas luaj cav cos no ne, cov laus hais na. Mas cov no mas nws tsis ntev, zoo lub cev mas cev nab tiam sis tsis ntev ob tog txhij thawj laws mas muaj ib nyuag daj ntev xwb. Mas cov nchias no mas yog tias nws xij los nyob qhov ntawd zov cov tib neeg dhau kev los yog tsiaj txhu dhau kev los yog nqaij qus dhau kev mas nws los nyob ntawd mas lub hav muaj muab them mas tsuav yog leej twg hmoov tsis zoo es mus txog ntsib tau cov niag nchias qhov los nyob rau qaum kev, nchias mas nyob qaum kev nkaus xwb no, tsis nyob qab kev, nyob qaum kev xwb mas tsuav leej twg mus ncaj muab ob dag peb dag xwb nws nyob saud nws pom lawm ces nws cia caws nkaus tib ntiv cuag ntiv khauj tuaj nplawm yus ces tib nplawg rau yus Hmoob los yog tsiaj txhu los yog tsa taw hlo rau hauv ces nws cia lem loo rov los rua ncauj hlo ces cia nqos xwb. No mas tus nchias mas tom tib neeg mas yog li no. Mas txawm pheej muaj cov niag nchias no los tav kev li qhov lauj. Ces tom qab no cov laus ces li thwm mus thwm los no ua cov niag qhov mas nws ho ntshai luam yeeb, ntshai pa luam yeeb. Mas yog koj mus txog ntawd koj yuav txog koj haus ob peb pas luam yeeb rau ho yog tsib hnov txhais lub no no mas yog tsis muaj los cov los nyob ntawd zov tib neeg lawm. Ho yog koj haus ob pas peb pas luam yeeb ncho oov niab rau ntawm thaj tsam kev ho no mas hnov ntsoov mas txham qhib qhib pem tej qaum kev tuaj ntag. Txham qhib qhib tuaj mas koj ceev faj ntsoov tias ub ntu qhov muaj lawm no mas yus ceev faj, yog los nqa phom mas pom mas tua. Ho yog koj tsis muaj dab tsi mas koj kwv haus luam yeeb tsis tseg taug kev li no mas zaum no nws mas ntshai cov pa luam yeeb ho tej tug mas nws cia li tib niag chom ya dhau qab kev nram ub lawm. Ho tej tug lub no ces nws cia li muab taub hau pliab zoo rau av mas nws chib lug cov kua nplooj qhuav mas nws cia li nraim cov pa luam yeeb qhov. Tab mas nws pheej txham qhib qhib li no mas nraim cov pa luam yeeb qhov. No ces zaum no ces cov laus tom qab no lub mas lawv muab nyas nyas tua tau cov niag nchias qhov tag, haj ho tias yog ua cas mas tom qab li tsis muaj lawm. No mas haj li tsis, cov nchias haj rov qab tsis tom tib neeg lawm. Haj ua li qhov no ho txoj kev ntawm kev thaiv twv los nim no los tseem nyob zog. Ho qhov kev sam txhov hlawv xyab ntawd los muaj leej twg mus txog ntawd los tseem yuav tau hlawv xyab, tau de nplooj ntsuab laim rau, ua li ntawd dhau mas li tsis muaj teeb meem rau yus. Tiam sis tau muaj 10 xyoo no lub no ces tsoom xwv Nyab Laj lawv ho ua ib txog kev ua tu nce nram uas xeev Yên Bái nrad dhau lub roob hauv tuaj mus tom lub xeev Xeem Las ces nim no ces kuj tsis yog kev puas yas puas roj hmab tiam sis ho yog ib txog kev av tiam sis yog lub sij ntuj qhuav lub no ces cov tsheb thauj nra ces kuj ua mus tau thiab, ho yog tsheb cav tsheb maiv ces puav leej mus tau tib si lawm. Tiam sis yog cov tsis paub cai no ces caij tsheb ces mus txog qhov ntawm chaw sam txhov thiab ntawd ces lawv kuj kav chawj lawv mus lawv. Tiam sis yog cov paub cai lub no ces txog ntawd lawv haj tseem de nplooj ntsuab laim rau los sis hlawv xyab, hlawv ntawv rau qhov ntawd lawv mam li mus, li tsis muaj teeb meem rau yus no ces txoj kev ces puav leej dhau plhawv mus rau sab ub sab no lawm. Ua li qhov ces kuj peem yim zog. Ua li mas nim no hais rau peb kwv tij Hmoob ua li no, nqaij qus ces yog peb sawv daws tsis muaj lawm. Hais txog cov tsiaj uas ua li kuv hais no ces yeej tsis muaj, tiam sis nyob li teb chaws Amelikas teb chaws Nplog tej thaum ntshe tseem tshuav. Peb kwv tij Hmoob mus yos hav zoov mas muaj ob yam tawv tshaj plaws xwb, tsis muaj ib tug dab tsi tawv dhau ob yam ntawd. Thib ib mas yog uas rab phom na, thib ob mas yog rab riam nkaus xwb os. Rab phom mas hais tias yog thaum uas tus tsiaj ntawd, tus tsiaj qus ntawd los ua teeb meem rau yus tsis tau ti yus lub cev no mas koj tseem yaum tau rab phom mas koj li muab rab phom coj los yaum mas yog qhov thib ib. Ho yog thaum tus tsiaj qhov los ti rau yus cev lawm, yus rab phom ntev dhau, yus rab phom cev tsis cuag rov los tua tus tsiaj qhov lawm hab uas yog tus tsiaj qhov mus khawm tau ib tug lawm, es koj xav tua los tsam raug yus tus tib neeg lawm hab, zaum no koj tsis tua los tam tseeb ua tsis los cas li mas thaum mas thib ob mas yog tshuav rab riam nkaus xwb na kwv tij na. Tshuav rab riam, mas tshuav rab riam mas rab riam zoo li no xwb, yus rab riam zoo no mas yus muab coj nkaus rau ntawm lub cev, ris nkaus ntawm lub duav khov kho li. Rab riam tsis kav mas ntawm no koj yuav tsum ua ceev nrees, koj ua rab riam muaj ntsis ceev nrees uas no tsis txhob xoob li ntag, mas koj ris nkag hav zoov mas zaum no nws haj li tsis poob. Ho yog koj ua rab riam tsis ceev, rab riam xoob lub mas koj ntxig, koj nkag rau hav zoov mas tseem poob rab riam mas cov uas txiav los liab tes mas fais yog zoo li no, khov npaum li no. Ho yog tej nyuag riam uas zoo li Nyab Laj lossis zoo li Nplog lossis tias zoo li tsoom xwv dab tsi los teb chaws twg los yog, tiam sis cov nyuag uas tsis yog tib neeg ntaus muab maiv ua daug ua dig, tej nyuag ko do dig dhib dhawj ho tej hniav no ces tsis ntse heev hab lub qwb no nws tsis tuab npaum no lub no mas Txiav tsis los liab tes ib zaug li hab muab tsej qus yuav dhau rab phom lawm koj rho rab riam los tiv no mas yeej los ua tsis tau hauj lwm dab tsi na. Cov uas yuav tiv kev teeb meem mas tsuas yog cov uas zoo peb Hmoob ntaus tiag tiag zoo li no los no mas cov no mam li yog riam tiv teeb meem ntawm uas tsiaj qus los yog muaj ib yam dab tsi ua phem rau yus, rab phom dhau rab phom lawm, rab phom tiv tsis tau lawm, tshuav rab no tiv ze ze ntawm muaj ob dos rau ntawm yus lub cev no mas li yog rab riam mas li yog rab uas tiv hlo tau ua ntej. Li mas kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws, sawv daws ua neej nyob mas sawv daws hais tias rab riam kuv tsis luaj twg lam yuav tej tom taj laj, tsawg tej coj los yoom tsuas yog hlais tau nyuag nqaij do dig xwb no los kuv lo hab tiag. Ntawd kuv lo sis rab ntawd mas nws tsuas yoom hauv tsev xwb os, ho nyob li Hmoob Nplog Hmoob Meskas Hmoob Nyab Laj nyem no ces tsis muaj tsiaj lawm sis mas koj yuav xav mus cuab nyuag nas cuab nyuag noog tom hav zoov tej koj yuav nqa ib rab riam khov mus, muaj teeb meem dab tsi yuav nrog yus daws teeb meem no mas yuav yog tau yus cov riam Hmoob tiag tiag uas yus ntaus ua ko khov kho, ko kub twm ua li kuv rab no, ko kub twm khov kho, thi tooj khov kho li no, rab riam feem ntse zuag plias li no, lub qwb feem tuab npaum li no, lub qwb tuab 5 feeb txog 6 feeb lossis 6 feeb txhais, lub qwb tuab li no. Tej lub hnab los feem yog hnab kub twm, lub no tsis yog ntoo dub na kwv tij phooj ywg na, lub no yog hnab kub twm na, muab tus kub nyuj twm, tus kub nyuj twm coj los ua na. Feem yog ib lub hnab li no khov kho, ris hlua xov kaus, ruaj nreeg no los mas puab ntawm koj lub duav tsis tseev poob li no mas li qhov uas daws yus teeb meem ntawm yus cev qhov twg ob mas li yog rab riam nkaus xwb. Txawm tias muaj neeg siab ua tsiv siab rau yus los yog rab riam yog rab ua ntej hlo. Ho yog hais tias nqaij qus dab tsi tej, coj ntsib dais coj tub tej, txog txij phom tua tsis los lawm, tshuav rab riam li yog rab nyob ntawm cev. Mas rab riam li yog rab daws tau yus lub cev muaj ob dos deb ntawm uas yus lub cev mas yog rab riam nkaus xwb. Mas hais kwv tij neej tsa sawv daws rov tog no los tias sawv daws, rab riam Hmoob mas tsis txhob lam tau muab thuam muab tso pov tseg hais tias rab niag riam Hmoob ko lam yuav tej tom riam tom tsawj tej coj los yoom los cas xam cas, tsis txhob xam li ntawd na, feem muab ua cas ua. Koj feem muab ib rab los ob rab li cov riam Hmoob khov khwb kho tseg rau hauv tsev, koj nkag hav zoov hav tsuag yus haj tau cev tso siab. Mas zaj dab neeg uas hais tias liab tom, puav Hmoob tom, ua liab swb lawm Hmoob yeej no mas yog no. Mas kuv muab hais rau nej tug tsav txhim yog tias tsis muaj rab riam qhov ces zog ces khaub hlab rau liab qhov tes ntag na. Tiam sis nws ho muaj rab riam qhov mas rab phom twb yoom tsis los li lawm tab sis nws ho muaj rab riam qhov mas haj tseem ua rau pab liab qhov swb hlo txij qhov mus, tsis tom Hmoob li lawm hab tsis puav Hmoob tsis khoom Hmoob lawm, rau sim neej ua qab lawm. Ho nws tseem tau ib kawg tes liab ris los tseg hab tsis poob ib phom tshuaj phom suab li tiam sis tau ib kawg liab ris hnyav npaum nkaus ib tug me nyuam thav npua teb los tseg hab. No mas yog rab riam. Kuv hais no peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws paub li qhov zaj dab neeg uas hais tias liab puav Hmoob tom no ces soj kaum li no. Foom sawv daws noj qab thiab nyob zoo, foom sawv daws ntsib kuv.